Pungkaham jotona hai lam sopi tin katar bloga. Dan kangge ang phungni bahasa mahang sui bebe phajau ko an jaga wachunani ajaga hangka achuge ang arna ta abagi nora su phaiba ko kaise sarne mujumani miani je ang furniture video ro thaniwa khorsa boro khani reply ro jibonni manai nukya khuda hane jibonni mani batam nugyang nan hinuko amo to kaise bolai mayale ningana sunggo bolayo hane am kaisa buni request kaisa ang panjan video mumani aba ang tam bolai maklai khaba abo nungni je sak se wan shogin nga anga saks bolai na hinga angke ang kaisa mani 1 year kaka taksi ang punogo engke ang sang bolai na hinga angke ang kaisa drobono ang mani man bo bai drobono ang no khambule amoni ni khamai masikale buni kaham nugui maya abagi ngati haisau nanga sewan bujikna nang ani video nai dong khangke bangma borok ke dano comment kaham rekha belai na hambai no roma anu comment kaham roma bagai ase phone aiset to tra pungai thui tongko satu sikok tongko yang laki krokti mayang lai masuda silia botuman to tra pungai amang kangke muya herep tonggo tine muya songchana ne muya awandru bangke muya ko hara khani ro hajang bai de phale yang khasid hani to ka bere ma hikiri kangke ambo ser ka muya kutuk tongka be mama saru taisha tonggai awang runan wa mi kung amo yawa awang ruwe kari disini ka awang kut pai kan tabung kangke ang mamai ro sang pai bai nok phar tongo nok phar bai kangke nok pakaro hunai nok pakaro huje balok shuk kangke baje paisa no paran phai mani apruni hojagya ko nok paka bagi tini hunai Black kitchen pala baike thui tang pa ang thui tang ma kobong go se ang kri sini bo se phatcha kasa tere kobong re thui tang jak nai la an jaga se pa yuba hey ar dang borak hai khlai thui tang yak musure kita nana sopai jak sin noga sarik jora wa beri tang nai tabu boro ama bekani kok sagai tong tabung kangke ang sa mutum tonggo tai chani loge wa awang bo khlai jar nai borok na awang bang ser tonggo moidani pulai sai tongko nai khlai kasa khlai abo ang kati be seria tining kangke chini ba se serwang bono yang go wati bo mese kisa ke wai tongwa hagono porikha de nyamyo khane ma so sa tiketa kata mecha abo se no ma kanani dubini sikang se wati mese kelai tongka muito roja ya taksi muito mane muito rana khaito tabung kangke ang yang wati bo mese kelai tongo te wati kong te nang der sokhak tong wati ro kong ya balok sukha kong namu sung hone wati mese wa kong ge ang der sorok khak tong hata tabuk aram nang mungke wati kong ge jagi cerai pro wati kong ge tukuman horeng tongka setak se mukhi chan bum mukhi sram to sa horo se mukhi chan bum mukhi sram ita mehere mukhi khakti koi thangka ni khon okre ang sram pro tai ste kai khakti bukhoni khakti karen lore ang nako atas ta manai tongka horeng kan ta nakha ang tos tang khori tong dana na mo kal nu yang nai se pati messe adenge wate bang ya sini get tala ro be man an se tine tin gon ta wate wan ri aku ane ara hai ne sms sok pai